Nyob zoo hnub no hnub tim 29 lub 4 hlis ntuj xyoo 2022. Muaj sij hawm me ntsis yog li ntawd yuav muab tus nyuj no yees peb saib ua kev lom zem na ib tsoom phooj ywg yom. Tus ntawm no yog hlob Ntsuab Yeej Vwj nyob teb chaws Amelikas tus nyuj, zaum no muaj lub npe hu tias Nas Cas no na, tu nyob rau ntawm tub Tshwm Feej Yaj uas yog tus nyuj uas tu tus nyuj nraug nas yav tas dhau los. Tus no yog ib tug nyuj zoo nraug kawg nkaus li ntag, qhov muag zoo tshaj plaws nkaus li, kub los cuab xim kawg kiag li lauj. Tus no yog ib tug nyuj txawj kub na cov phooj cov ywg, peb sawv daws yeej pom pom nrau thiab yom. Xws li thaum nyob rau sab Vias Cas ntawd lawv sawv daws pheej muab hu tias tus nyuj Nas Xus no na. Ces rov qab muab coj los tso pes xeev Khuam no ces muab pauv me ntsis hu ua Nas Cas no xwb, vim hais tias nws zoo nraug yom. Ua si, ua si Nas Cas, ua si, ua si. Tus no mas tsis tau paub nqov lawm, xyov yog nws ib txwm tsis nyiam nqov lawm. Ua si, ua si. Rau tes rau taw ces zoo tiag tiag, rog los ces qi taub tus no. Ua si. Rau tes rau taw ces tshuav no xwb, tshaj plaws kiag li ntawd lauj. Rau taw, rau no muab txiav, cov hawm no kuv muab txiav luv luv lawm, ho cov rau no los muab kho tau zoo nkauj thiab. Plaub tshuam nyob puag pem ntsov no na, ho nce xub qwb ob lub yim kub no nyob li no yom, nyob sib ze qhov no xwb na. Ib txhia mas nyob tom no yom, tab sis mas tus no nyob ze no xwb. Ho lub yim nraum qaum nyob kiag ntawm lub ntsov tais no na cov phooj ywg na. Ua ntsos nej saib me seb, ua dos na, ib, ob, peb, plaub dos ntau me ntsis xwb na. Twb twb ces zoo tiag tiag. Ua si, ua si, ua si. Ua si, ua si. Ob hnub no tseem tsis tau rog txaus thiab, yog rog txaus mas tej zaum ntshe yuav tseem yuav haib dua qhov no thiab na. Ua si. Npaj siab tiv tas lub hlis tom ntej no yog muaj sij hawm no peb mam li, los yog muaj tso sib nraus qhov twg mam li tso peb saib yom. Tus no mas mloog lus tshaj plaws li, coj los khi qhov no. Tau peb nyuag hnub no xwb nws tsis tshiav tus ncej no lawm, tab nws nyiam ncig dhau ces qhov chaw no ces du lug xwb. Thaij me no peb saib na, tus no yog phab nyuj me tsawv 1 mev 70 rov qab. Qhov ntev yog 80 tawm me ntsis, qhov siab yog 1 mev 13 yom. Ces thaij me ntsis no peb saib xwb na ib tsoom phooj ywg, muaj dab tsi no los thov nej ho pab caum caum kuv thiab, kuv thiaj muaj siab thaij nyuj rau peb saib mog.